Kende nkeiyo otakore. Yeso atagekore. Kende nkeiyo otakore. Yeso atagekore. Narorire ogochandekwa. Inee! Aye nomwanchi bw'amatera, na ninki bwanchete ase ogotera? Aya onsi nairanirigwe ase omoroberi bw'amarigani y'Esabato. Tomocha korigereria na gotegerera echuma eye ye chitariki 20 omotienyi o kabere omwaka oyo 2026, ase torabe nekwaya ya Creative Mind Voices, abwo baratosesenie kerage nayabo amansu buna. Niki tokobuna, naende twensi tore abamo, togwenerete tobotane, tosuke botwe buna abana abamo. Tiga tobwatane, tari korutera namagena. Gosoko. Maisha magumu, kipato kidogo, lakini afya nayo wewe. Mbona tunasumbukia vya dunia, wengine ni wagonjwa sana. Tibweba ngochakera chinsa ikomi nemo chiamogoroba goika ensa eyemo na enusu ime ya Getembe Television na 102.7 Getembe Radio, na inche omwana bw'eriroba Geoffrey Onsarigo Tomocha.